Charli Asong Amei pu tame athengno along prapjin pen kevai pachini-ri lo, rat atum nangliphan nangchonghong prong lo. Rat atum nangliphan chonghong prong lo, kehai Mirjeng Kro. Kehai Mirjeng Kro muang kodo nani. O alangli tame hadak office along ta monit dopik ajo ne hadak same ingong prong apot damjui pusi pu thanglang velo, la tame itum akhei pasi klem lo, tangte lo. Puthot hangthupo KSA akehai Thomson Rongpi, akehai Thomson Rongpi. Akehai Thomson Rongpi jongsi do pulote prapjin pen dak athengno along kevai pachini. Lake. Oh, kehai akardom, kehai akardom. Ba, Manai Hansepi ahin pen to. Choro lo, itum kadokave parman lo. Lapen mo hejong hala KSA, data wai no, data no. Hala pamo KSA hala Inglong Pho along akehai Mirjeng Kro ave adular do pusi pu. Lasi alangliphan si dak, sodak dak kevang serai aphan. Akehai Prasanto Ingti, prapjin pen sodak dak kevang aphan pachini lo. Oh, alangli lo. Alangli ke Hamren Regional Committee along amei pu. Jo. Kadokave Richard F Sinha. Dak arjap lo. Lapen puthot pulang ilitum along KSA amei pu akehai Samson Teron. KSA amei pu akehai Samson Teron. KSA amei pu akehai Samson Teron. Alar komatne do ma? Nokbepo, nokbepi komatne do ma ho? Jutpo, jutpo. Akehai Samson Teron, aro ahin pen. Kongchunbang tame, mate klembangphu bangphi tame. Representative pu ason, alanglitum asong ahin pen. Do ma ho ke, KSA Samson akehai do ma, jongsi ave pulote kongchunbang tame, mate kaprek achunbang setame, mate klembangphu setame alanglitum ahin pen, prapjin pen do pulo tangte, kevangji aphansi asai pen pachini lethot lethot lo. Oh. To, avelang pulo tangte alongsi pen pachini nang. Si non abang ke ilitum kadokave, ilitum kadokave itum aphan akarjap tip ilitum kadokave chini alangliphan, ilitum kachinghon akehai Angtong Ingti Kathar. Oh, sangja po po kejo. Nangkekat pen, pader de. Ya. Apor inghon nangkok. Choro lo ilitum alongsi dolo. Lapen puthot ilitum along khei asong japo lo ilitum labangso kachesong lo kaiketa karjap lo ba akehai Litsong Rongphar alang tame prapjin pen sodak. Nangkat lo. Oh, ya. Lasi nokbe atum ke lak le. Kat sese. Oh. Kartu lagi tidak. Lapen ilitum along, puthot dothulang ilitum along, nangkarjap dunthip, kecheng pen kejut nangkarjap thip, ilitum along Karbi Anglong Women Justice Forum along ameipi, akehaipi Violet Beypi, alangli same prapjin pen athengno lo kevai masi pachini lo, akehaipi Violet Beypi. Alangli tame un pute nangkat ta chok. Oh. Alangli sitame un pute nangkat ta chok. Oh. Oh, lo, alangli, lo. Alanglitum ingsamjin pen nangkeja jeni si ingsamjin pen chunlo. Lapen aron pensi kechunlo. Choro lo kadokave Richard F Sinha. Lapen puthot ilitum along dothulang nokbe. Nokbe lo alang tame songja pulo itum aphan ham intune pen tame lahai. Itum akenangji, itum kachelong nangji aron atang kehang along nangkarjap dunkluk mate itum nangkejapon thip abangphu itum along nokbepo, akehai Roton Terang jongsi do pule prapjin sodak dak kevangji aphansi alam achuningri lo. So. Oh, lake, prapjin lata. Nokbepo atum ke lak le. Oh, dak dona sa. Lapen itum along KNCA along ameipi atum do ma ho, KNCA ameipi. Akehaipi Maikon Rongpharpi do-ik ma? Malite akongchunbangpi, akehaipi Kajeng Tokbipi do-ik ma ho KNCA? Oh, konane hu? Do ma ho? Kalite, komatne klembangphu bang, klembangphu avelo, klembangpi atum do ma ho? KNCA along pen? Oh, cholo ante, alangtum vang ante mapachintu dana, lapen isi alam, ilitum, tala do la prang te tuplok po. Oh. Isi alam, ilitum ala, niphai 15 arni, ilitum apharman karjap thip pini kechundet. Halabangso karjap thip along, ilitum apharman arjap thip pen alanglitum areng ahut ta sonanglo, ahoklo. Si alanglitum jongsi do pulo tame prapjin pen dak kevangji aphan alam choningri lo, lapen rat ahirjume nanglitum along kaiketa do apotsi, adung arai jongsi do pulote prapjin pen, kedo-an ta kevang pen aphan choningri lo. Prapjin pen, to, hala, ilitum aphan nangkarjap pithip abangphu anokbe, anokbepo atum. Lapen ilitum along dothulang puthot, ASDC Youth Front, alanglitum alo kachesong kacheng kejapon atum, lasi alanglitum ta jongsi do pulote prapjin pen kevangji aphansi pachinilo, ASDC Youth Front. Premson Bey, lapen Gulson Dolang, lapen Lipson Kro bo. Oh. Tu. Done avene jo adung arai. Oh. To, jongsi do pulote. Oh. ASDC Youth Front pen komatne jongsi do pulote prapjin pen. To. Prapjin pen ho. To. Oh. Oh. Jo, alangli helo jo. Lasi kadokave alangliphan Richard F Sinang. Oh. Oh. Si choro lo alangliphan ta choro dam ikre ji ho. Ekdom archap thip nangpo ho. Oh. Lasi ilitum kadokave sitame Diphu le methang methang boha kali, boha ta helo ving lang saide, apotsi ilitum apor ta enun nangne, abirta ta itum kadokave ta chinilo, itum aphan ke mesen, bang aphan ke hingno lo pu ilitum ta prungjim prungjamji mene pu abang si kamatha. Jongthip kali he. Lasi itum kedam kevang mata kachere ta nangji apotsi peprapjin nang. Lasi ilitum along songja pu inut dolang, akehai Manav Terang, itum along kaiketa narja bunthi. Oli Manav Timung. Do pulo tangte prapjin pen kevangji aphansi choningrilo. Oli Terang tila, Manav Terang. Oh. Jambili NGO. Kali ba. Terang la tuwoi te bang ahelo. Hola, hola, Terang sang ho. Oh. Sedak dak. Lata nok dopo po nangkatji. Oh. Kekat pensi vangpo lata nok dopo pina po lake. Jo. Oh. Lapen, ilitum labangso kachesong kechengsi ke itum kadokave chinilo Phelangpi along ke di. Phelangpi along kapangtang kring itum tongselo kele dunde atum dopik apot seta kapangtang kring abangphu do, akehai Anthony Tisso, alangli tame prapjin sodak dak kevangji aphansi choningrilo, nalo ho, Anthony Tisso. To kacheset itum nok dopo pina apot. Oh, lake. Alanglitum helo. Bang akhai adim ta arjap thip kachesong abangphu atum lo jo. Itum dolang di. Oh, hala, Mohajong neli hangtaram lo itum kachesong kejapon hala. KSA Samson along, KSA Samson along, aro pen komatne jongsi dolo pulo tangte prapjin pen kevangji aphansi choningri le thot thot lo. Samson Teron, akehai vangji jalo ma ho. Oh, alangli avelang pulo tangte komatne inut bak. To, sodak dak. Avelang bon. To tangte. Oh, bang, ho lake ho. Hey, hey, nangkat lo de. Oh. Lake kacheset tu. Hey, kacheset. Oh, ya, theklonglo de. Oh, oh, cholo ante. Oh, hala, itum dak dele itum Karbi kali, hala puangtan dopik nane Golaghat ta do, lapen Jorhat ta do, sonta kasi Biswanath ta do. Biswanath along tame karjap tu kosong yapo do, Nirmal Tokbi. Alangli tame sodak dak dak kevangji aphansi choningrilo. Biswanath ante itum a-Karbi do, tikoli ho, arjap thip atum do. Ese prapjin pen kevangji aphansi. Nirmal Teron, Nirmal Teron. Akehai Nirmal Teron, sodak dak kevangji aphan. Lapen hadak setame kepakru haki aphan. Biswanath alongri along tame alanglitum along vangji bomlo. Lapen isi alam. Itum nok dopo, nok dopi side lo kadokave ta di. Kadokave aphan ke hangpet un-edet tahai lo, konane kelet kepet dokok tahai lo, setame itum chidin nanglelo, choi bo. Oh, lasi itum apor van do dokok itum kedamji tahai lo ring vang do ba, itum ahotur itum opene kachesik dokok tahai si the-ang dang si le nangji. Apotsi itum peprapjin nang, apotsi kechengsi neli lamthe kejai apotsi pipo, lapen alanglitum lamthe kejai itum arjudun pen melo nang. Kadokave setame itum kecheng ahut tame aron atang pensi chok pen mesi itum kecheng apot non kepajut ta aron atang pejut. Oh. Aron atang choklim pen itum pejut nang lasi pithi hek pen kaningje aphan kechengsi. Pithi hek ta pejut mesi labang le paningje nang. Oh, laso kapaningje aphan kechengsi neli pipo KSA amaiphu akehai Jameson Timung akehai aphansi kechengsi neli. Rat ahin pen ta alangliphan le pinoi pu neliphan birta pale, laso alanglisi ningje paphrangpo. Oh. Choro lo Mukrang Brigade akehai. Light bill. Leader tu nang dulu. Ase mimi sitame neli un-an chipathepo. Lalo aphrangsi neliphan lamthe nang kepajai apot neli alangliphan chorolo. Lasi ilitum pini kethur pak nangkok ma lamthe asap un-e thanpo. Lalo nelitum hala 15 arni kachesong kedeng. 15 arni hala ASDC pen Youth Front labangso kachesong kedeng la nelitum Dongka pen chikak prumlo. Labangso Dongka pen chikak prumlo. Neli abangke, nelitum abangke pu Hojai si vanglo, lake pho atum abangke lapu Kheroni asai si vanglo. Amat neli ahin pen abangke birta longle. Vangbom vangbomlo hala four lane kelepo, la Nilbagan laso along li dokdok ansi birta longlo phone. Birta kelongche abangke dak Diphu do pen. Athema phone nangkurilo pu dam pen alang tame neli phone gari vekbom ma birta longledetlo. Sitame aphi birta longthu ke Diphu pensi birta longthulo. Laso pen thu ako birta nang-en thulo. Kedamtang Longpholo KSA president Thangsing Timung ta birta nang-en thulo. Alangli birta nang-en pen abang neli alangliphan pudun phitlo. Eko nanglitum amonit nanglita non president nanglita non si dobomlang nangli monit todun phit tu. Pusi neli pinkha longlo pen ke alangli tame labangso neli kadokave kachingvai ta alangli dam tame chipinkha si chingkha pen kadokave regional committee tong si kotha neli theklonglo. Laso pen thu, le arjulo le pai pu neli lake hai Litso Rongphar aphan birta lo tame alangli ke hadak le-enlo neli kapen ko ke. Aso pusi alang biji nangdeng longledetlo, neli hadak kele thu ke halak le dak ini sarlo, neli ta le lapen ke. Pini kechun ma la, than phit nang poti. Konane, konane kachesong ko bang kali si Karbi akhei kesung pu pen abangke a message le pangchenglo. Dak itum ke Karbi Anglong nang nang kedodun chot konane pen kevang amonit si ilitum aphan nangkepatheng pu abangke chechak un-e pu ajoine si kadokave ta thurpaklo. Laso abangke kethurpak ajoine si pini ke kechunlo dak Autonomous Council ta cherai ba pinap pen notice palepo. Lasi pini abangke ning karong ban ning keduk bai kachirukang tu asong deng ta anta dolo lasi pinang asong japo dolang neli lamthe pini labangso ajai mek lambang ni pathihek besi than cholo kardom. Chorolo, kethihek ta pejumesen lapen kopima kenangji pale dam thek bola ba choro kardom ri chau dok sino angdi sila. Tapi puthot, neli apor ni pinton puthot paningje thupo ilitum along Karbi Student Association mate Karbi Lo Charli Asong amei phu akehai Mirjeng Kro aphan prapjin pon. Oh, judam tujui lo ma. Oh, hali, hala. Alangli lar, alangli lapu. Hamren Regional Committee amei phu akehai aphansi, Ingti Saho aphansi paningje aphan apor pilo. Kadokave kachinghon Karbi Solangdo arat do-an aphan tame ning isi pen kachesong pen kechun la kardom pajirlo, kardom. Lasi lalo, neli tame lamthe padi-o-e, kadokave alam ke chini-etlo. Sai tame pini pen chenglo. Lasi isi alam abangke ning chibi nang abangke ilitum son suri asai kachesong nai dolang. Lasi la pini isi eka kachesong abangke ilitum chunlo, kevangji arni sitame laso ilitum ning isi ingthin isi chesong nanglang. Si halaso aphan tame abangphutin tame non asate kachingrum aphan ready nang. Lasi nanglitum kadokave arat sitame kevangji arni sitame asate kachingrum kachesong aphan nanglitum ready lo ma? Lasi pini ke ilitum ning isi ingthin isi pen kachesong si ilitum hailo. Lapen isi a-message lo. Kedamtang ko-an arni pen ilitum aphan jakong langno atum Karbi akhei aphan nangkachenek nangka-olo atum ingsamri si ilitum aphan ke kiluk kelong pusi nangtin. Sitame pini theklonglo Karbi akhei along sitame Rongpharpi Longbe lapen Phong Nokbe avi dolang pusi pini suri suri arat tame mek prang pensi ilitum council aphan nang. Lasi don marli atum, ilitum chuneng lapen pineng angdeng isi kachesong angthek kechun alam pen neli than ingtung, kechengsi ilitum along nanglelo border Meghalaya ahin pen otlangno atum itum alongle phelang nangkethi aphan. Lasi halabangso along sitame rat thurpak pensi ningkan ko-an pen lone itum aphan otlangno atum itum border nangkacherai sitame itum ingkling isi pen klemsi alangtum inchi isi alongle nangkethipo kabor-i-un pen rat thurpak pen chonga atum ke-ong tung atum pachiruisi hadak chiri phar phoso se alongle pini Karbi arat atum longlo. Lasi pini sitame komatne Bihari atum Bharat re pen antodunsi ilitum Karbi aphan nangkachenek nangka-olo pen Karbi arat thursi Rang throksi ave kimi atum areng kepaso ajoine pini suri kep sose Bihari atum aphan itum phluhunlo. Chingri, la-an sose itum chesong pulote, itum arji tingklu pen agari hemprek tame itum longvekji pu ning kedamsi, neli katok pulote lamle, kachesong mate kehai kardom pajirsi lamthe tolo kardom. Apot ta ingreng roi lapu arjap thip nang ade ho, ilitum asi ke leng plot po. Si choro lo. Omo ke kroi, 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 putu, nang ke kroi, kroi lo jo chong lo. Lasi puthot, ilitum along pede de pin pen, prapjin pen puthot, ilitum along lamthe kepaklang thuji aphan, ilitum kachinghon jo lapu nai ni krip ta jo lapu chechar chedelo, lapu ta lapu jo. To, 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 kadokave chechar nai ho. Inut ta chepat chor na, amonit avelo, inghom meme saidelo, kadokave jo Karbi arat saidelo, itum kehai arat saidelo. Oh, to, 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 oh, la kachokvet lo, to. Oh. Lasi, non abang ke, ai, oh. Jo, anke lamthe kejai ba, prap abang chet pone ba, bidi chevar thup lop po, jo. Ko-an ma ke ri, ke neli Mukrang bege ri munak lo. Lasi non abang ke, ilitum along songja po dolang, akehai Angtong Ingti Kathar dolang, Litsong Rongphar dolang, itum along lamthe kejaiji aphan, laso aphrang, itum KSA amei phu akehai Thomson Rongpi aphan lamthe kepajaiji aphan. KSA ta aphan si chingrum etlo, lasi ko-an angdeng do chingrum ne itum prapjin pen ata theklongpo. To pini amei, mei conduct pon akehai B Sangho, KSA amei phu Jameson Timung, Prasanto akehai, dak ilitum chinghon nai Angtong Ingti Kathar, lapen Litsong Rongphar Sangho, lapen 24 plus amei phu Terang Sangho pen chenglok, dak itum chinghon ani Violet Beypi pen chenglok, media korte atum pen chenglok, ladak kevang pini kaches Karbi akhei, Karbi alongri kachinghon nai, neli chinghon nai, ning chethe nai, dak Karbi arat aphan, neli lamthe pajirme aphrang kachesong kardom pajirlo, kardom. Pini abang ke mo pen ta thanlo, pini ke kehai arni pu alam pen ta paklang. Ahok lo, tarik 15, tarik 15 Phelangpi along, tarik 15 Phelangpi along, Karbi Lo Charli Asong klembangphu atum, bang 11 Karbi Lo Charli Asong klembangphu, ilitum akorte atum areng sodet pu arjulong pen, ajum amat, ilitum Karbi arat atum chingrum pen, next day abang ke, tarik 16 kechok arni abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen lamchak pi pen pini tarik 20 arni kachingvaiji aphan alangtum lamchak pi pen pini chingvailo, chingvai pen abang ke pini abang ke isi mesen a-result longlo. Pini kechengsi ne pini haladak kachingvai alam neli than ingtung abang ke pini pen mamatsi haladak sorkari gaonbura pen gaonbura atum aphan ke pini pen mamatsi alangtum amen gaonbura amen ke thanpetlo pusi nangtum aphan than paklarlo. Pini halaso kachingvai along pen ajat le punon Karbi akhei ning isi kechepaklang pen, Karbi akhei atum isivek pu angthek chepaklang pen, haladak kedo arat PGR, VGR alongle along, haladak kedo arat encroacher atum, illegally encroacher aphan ke, penma pen mamat notice pi pen alangtum aphan tongsekot prapjin pen alangtum aphan ke-uthaiji aphan lamchak pilo pu tame neli alangtum aphan than paklarlo. Neli choningri kangtung abang ke pini lasonthot ilitum pat kepachun asonthotsi ilitum kevangji arni sitame ilitum ning isi pensi donangji pusi neli alangtum aphan pu ingtunglo. Athe ajat le punon ilitum damtang tarik 15 ke KSA atum, KSA si areng kesolo. SM Jameson a-faction atum si areng so pu amat kadokave dodun klip lason ke itum klemklesi, itum kadokave Karbi te Karbi, khei te khei pu itum kachinghon pen laso angdi si chepaklang, halaso chepaklangthe apotsi neli alangtum aphan kachoro ta pilo. Pini ne laso amei along pen ne aru pu do ingtung abang ke, aru pading ingtungtelo, than ingtungtelo, kadokave ta kachin atum saidelo, neli alangtum aphan choningri ingtung abang ke, pini ilitum ajat le punon seta, ilitum pini kachesong abang ke, ilitum kemang abang ke, ilitum PGR, VGR alongle eviction nangji pu alamsi ilitum kemanglo apot, halaso kemang abang ke lake pini pen kechun isi a-step lake klang-etlo apotsi, laso further ilitum akaprek, ilitum khei khei angbong kacharvo, laso atovar abang ke itum paklangkledet nangji pusi neli alangtum aphan choningri dunlo. Pen puthot, Ilitum kevangji arni sitame non ason thakthak ilitum ning isivet do theklo pulote ilitum kemang Hemprek Article 244A ateng pen ilitum ning isivet dolo pulote laso kemang chunji pu neli than pensi thek pen neli lamthe ripcheklo, kardom. KSA abangke, KSA abangke neli pu kangtung abangke KSA abangke ilitum kachingrum ye.